guys, welcome back to another video. Sekarang aku bakal bikin bubbly slime. Dan kalau kalian ingin nanya ini apa, ini adalah campuran dari foam, dari bedak, dari shampoo baby, dari 2-in-1 itu, dari body lotion, clean and clear, dan juga sabun biore atau sabun bersih. Ya, itu menurut aku segitu. Yang ini belum aku kasih warna ya, itu bisa kasih warna. Tutup cup. Di sini aku cupnya nggak yang kecil, aku pakai yang gelas. Ada foam, ada piring. Kenapa aku pakai bikinnya nanti di piring ini? Karena ini sebagai yang gelas ini sebagai alas, jadi nggak bisa terus di sini ada cupnya, ada spatula, ada sendok. Di sini aku pakai pewarna-warna. Ada
prosesnya sampai menjadi slime gitu. Soalnya kalau misalnya agak ngebayangin ya, dan itu bubbly banget, kalau bisa dengar kan. Dan kalau misalnya ini slime-nya menurut kalian terlalu bubbly dan keras banget, kalian boleh tambahin air, kalian tambahkan air. Nah, aku bakal coba itu ya. Kalau misalnya gak pengen direndam, cuma kasihin air dikit aja juga nggak apa-apa kok. Pokoknya ada air, sekalian taruh slime-nya yang keras itu. Ini bisa untuk terjadi untuk slime yang terlalu keras. Dan kalau misalnya slime-nya terlalu encer, kalian kasih air hangat saja biar dia agak keras ya. Ya pokoknya kalian mainin aja. Pokoknya diginiin sampai dia menjadi slime yang teksturnya bagus ya. Nah, ini dia hasilnya. Udah aku kasih air. Dan ini dia teksturnya. Itu teksturnya tuh holdable. Ini aku deketin lagi ya. Ya kan bisa dengar gak? Kalau misalnya dengar,